Kembali lagi channel aku Care. Oke, kali ini aku bakalan makan mie samyang yang harganya sangat terjangkau, harganya murah meriah, asik. Dan gak usah lama-lama. Ini dia guys. Wangi-wanginya pelakor. Aku bakalan tambahin boncabe. Ini level 5 ditambahin lagi sama level 15 jadi level 20. Wow, salah. Wow, kita tambahin guys. Wow, gila. Bakalan bakalan wow. Itu guys, gila. Gila banget. Ini gila. Bentar ya guys, wajahnya kurang atas. Gak boleh minum sampai ini benar-benar mantep. Guys, mantep banget, gila. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum makan, mari kita berdoa dulu. Oke, kita mulai ya. Bismillah, semoga tidak sakit perut. Sumpah guys, ini lada banget, pedes banget. Bayangin level 20 segini pedesnya. Gimana sampai level yang 2000 itu loh. Jadi gila. Oh my god.
pedes banget. Semangat dikit lagi. Oke guys, sumpah aku gak kuat banget. Gila ini pedes. Dan masih sisa guys. Pasti gak kuat sumpah. Sumpah. Aduh bibir gue makin merah. Aduh. So kuat guys. Video kali ini cukup di sini saja. Soalnya aku benar-benar gak kuat. Nah ini juga habis. Aku gak kuat ngabisinnya guys.